Пии аалда майрах разрезтең ахчалығ хабазиинаң пастағызына олаңай кӱресчі регионнар аразындағы турнир иртті. Мындағы кибіске 18 часха читкелік иң кӱстіг хыстар сыхханнар. Тыва, Алтай паза Хакас республикалардаң, Кемеровнаң Новосибирск областарынаң, Хызылчар крайынаң 78 кізі араласхан. Олар ӱгренҷілернің ікінҷі спартакиадазы соонаң Ағбаннаң Пии аймааның кініндер кӧс килгеннер. Мындағ хабызығлар оларға улам на улуғ марығлар алнынҷа постың тимненізін сыныхтап алыбызарға чахсы полысча. Аның тузалан халарға Кемеров облазынаң ӧнетін Лучана Бекбаулова килген. Телекей чемпионынаң хада алтын медаль ӱчӱн Пии аалдағы хызыҷах Алёна Сагалакова кӱрескен. Че ағаа оң полбин парған, ол ӱзінҷі орынға турысхан. А піди хакас хыстары Россияда хаҷаннаң сабланчалар. Кибісте иң пастап чалтырама чидіглерге Татьяна Карамчакова читкен, аның соонҷа пасхазы пар сыххан. Оларның чахсы результаттарын чииттер ам алып алғаннар. Аннаңар пістің традиционно хайди оолағастар аразында, оларның кӱрестің хыстар аразында идӧк полча, пістің тренерлер чахсы тоғынчалар ол саринаң. Аннаңар хайди дее пістің чахсы результаттар полғаннар, и ам даа аны тутчабыс. Кӱстіг хыстарның кӧбізі кічіг аалдаң сыххан, узын андағы кибісті таптап пастаан. Оларға пастағы тренерлері улуғ спортсар чол ас пиргеннер. Регионнар аразындағы турнир аалдағы хыстарға чахсы оңдай асты, постың узын кӧзіт пирер оңдай пирді. Хызыҷахтарны тоже хайди, хайзы кічіг возраст, хайзы улуғ возраст, идӧк килзе аар тоғынарға, но оолғыҷахтарны хайди тренируется олар. Но пір хыриннаң тоже чахсы, олар хызыҷахтар хаҷан оолғыҷахтарнаң тренируется, харбасчалар, олар табырах ӧсчелер. Кибісті хабызығлар 13 аймах кӧдірімде парғаннар. Марығ салтарынаң пастағы орынға Кемеров облазы турысхан. Андағы хыстар пос чирінзер 16 медаль, ол санда тӧрт алтын утып апарыбысханнар. Хакас Республиканың хыстары ікінҷі орындалар, оларның 13 медаль, ідӧк тӧрт алтын. Ӱзінҷі орында пол парған Хызылчар крайы. Пастағы орын алған хыстарға паза оларның тренерлеріне турнирнің пай хабысчызы 10 муң салковай сыйыхха читірген. Ізеніс пар, регионнар аразындағы турнирде чиңіс тутхан хыстар Россия маринда посты ідӧк чалтырама кӧзідерлер.